Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр аразы фембӕлдтытӕ районты цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыди Ӕрыдоны районы. Сӕ фарстатимӕ ӕрбацыдысты Мичурины хъӕуы бынӕттон цӕрджытӕ. Культурӕйы хӕдзары къах бавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Бынаты куыста не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Адӕмы цы тыхсын кӕны ӕмӕ сын бӕрнон кусджытӕ цавӕр дзуапп радтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлдмӕ бынӕттон культурӕйы хӕдзармӕ ӕрбацыдысты 200 адӕймагӕй фылдӕр. Хъӕуы аразынц ног сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Афӕдзы кӕронмӕ сцӕттӕ уыдзӕн. Ивгъуыд аз хъӕуы баивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, фӕлӕ дзы уӕддӕр аиуварсгӕнинаг фарстатӕ бирӕ ис. Цӕрджыты ма тыхсын кӕны доны аргъ дӕр. Аргъ доны йӕ тарифӕн ӕгӕр систой мӕ бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. 150 рублей плюс ма, дам, унитаз бахатыр кӕнӕд мӕнӕ унитаз кӕмӕн и, уый дыккаг плюс та ма агародтӕ, дам, дзы куы поливат кӕнат, уӕддӕр, дам, уый тыххӕй дӕр хца исдзыстӕм. Битарты Вячеслав тарифты регионалон хайады разамонӕг Къуымӕриттаты Аланӕн бабар кодта, цӕмӕй доны аргъ ногӕй банымайа. Цас сӕ фӕнды, уыйбӕрц аргъ хъуамӕ ма уа, кӕд ӕмӕ ма ивгъуыд аз электрон тыхы аргъ донцъирӕн станцӕтӕн дыууӕ хатты фӕкъаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ доны тариф ивынӕн бар нӕй. Хъӕуы цӕрджыты ма фӕндӕгты фарста дӕр тыхсын кӕны. Цӕрӕм мӕнӕ трассӕйыл. Мӕ дзы объездной ницы пълӕнтты хицауадмӕ ӕви сымахмӕ саразыны фӕдыл. Стыр дӕлӕ Кировы поворотыл светофор саразын. Ацӕуӕнтӕ дзы Иу хабар ацӕуӕны, иннӕ хабар машинӕ, уӕлдӕф газтӕй сулӕфӕн дӕр нӕй. Фӕндаггон хӕдзарады комитеты разамонӕг Солиты Тариел куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хъӕуы иувӕрсты фӕндаг-ы арӕзтадон куыстытӕн сӕм ис проект иу миллиард ӕмӕ 200 милуан сомӕн. Фӕлӕ йӕ федералон программӕмӕ бахӕссын къухы нӕма бафтыд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта, ацы хъуыддаджы сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Светофор сӕвӕрын та бабар кодта афӕдзы кӕронмӕ. Мичурины спортивон залы арӕзтады фарста дӕр рагӕй тыхсын кӕны цӕрджыты. Хъӕуы фӕсивӕд Битарты Вячеславӕн хъӕддыхӕй загътой, спортивон зал сӕхи тыхтӕй кӕй сараздзысты, уымӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта, хъӕугӕ арӕзтадон гӕрзтӕ сын кӕй самал кӕндзӕн. Хъӕуыхицауы фӕрсгӕ дӕр ничи бакодта, фӕсивӕды ничи бафарста, депутатты ничи бафарста. Зӕххытӕ аукционмӕ рацыдысты. Аукционмӕ дӕр цӕмӕй бацӕуӕн, уый тыххӕй ма Вячеслав Зелимханович хъӕуы фӕсивӕд ам мӕнӕ кӕм теннис сты, ома кӕм бильярдӕн ӕхца ӕрӕмбырд кодтой, ӕмӕ уыцы ӕхца хадзысты аукционмӕ. Цӕмӕй дзы мах нӕхӕдӕг бацӕуӕм, аргъуал ӕмӕ сисӕм ӕмӕ макӕм ӕрхауой. Мах цадӕр афтӕ баззадысты зӕххытӕ хорзмӕ хъӕуӕн фосхизӕнтӕ. Ӕндӕр дзы хъӕуы фосхизӕнтӕ нӕй. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хизӕн фӕстӕ хъуамӕ хицӕн адӕймӕгты къухы ма уой. Профилон уагдӕттӕм бабар кодта, адӕм аукционы цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кодтой, уыцы зӕххытӕ хизӕн фӕстӕн ныууадзой. Бынӕттон культурӕйы хӕдзар хъӕуы бындурон цалцӕг кӕнын. Битарты Вячеслав адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдта, фидӕны азӕй федералон программӕмӕ кӕй бахӕсдзысты, уымӕй. Скъолайы бӕстыхай дӕр хъӕуы рацаразын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй республикон бюджеты хардзӕй скъола бацалцӕг кӕндзысты, компьютерон техникӕ дӕр сын балхӕндзысты. Уый фӕстӕ та ма йӕ бахӕсдзысты бындурон цалцӕджы федералон программӕмӕ. Да, не хватает в бюджете денег, но федеральный центр нам помогает. Главное, чтобы мы эти деньги не разворовывали, а использовали на те нужды, на которые они приходят в республику. И когда кто-то вам говорит, простым обычным гражданам, что нужно ему в карман положить деньги за то, чтобы справку какую-то выдал, то не надо этого делать. Я оставлю телефон от горячей линии и буду рад, если мне будут звонить. Если кто-то вымогает взятки и так далее. Это не голословно я говорю. Мы должны против этих людей развернуть борьбу. И все те, кто приходит во власть, во главе со мной, должны работать на тот народ, который нам эту власть доверил. Битарты Вячеслав ма хъӕуы цӕрджытӕн фӕкӕсдзӕн куысты бынӕттӕ ссарынмӕ дӕр. Уый тыххӕй республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад снысан кодта цалдӕр проекты. Се хсӕн хъӕрмуӕттӕ ӕмӕ инкубатортӕ саразын. Экономикӕйы райрӕзты министрады та сӕм фӕкӕсдзысты сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, фӕсивӕдӕн кӕй баххуыс кӕндзӕн республикон куыстуӕтты куысты бынӕттӕ. зындзинӕдтӕ ссарынмӕ. Битарты Вячеслав дарддӕр дӕр ӕмбӕлдзӕн республикӕйы районты цӕрджытимӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан. Ахӕм хабӕрттӕ. Зӕххыты фарста Цӕгат Ирыстоны уӕлдай ахсджиаг у, ӕмӕ хъуыддаг ӕрмӕст Мичурины хъӕуы ӕркӕсинаг нӕу. Цал фембӕлды уыди Битарты Вячеславӕн районты цӕрджытимӕ, хӕрзцухӕй уал фарстайы баст уыдысты зӕххыты уавӕримӕ. Кӕмдӕр хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынмӕ чи хъавы, уыдон ракурынц сӕхицӕн иу гӕбаз, хицауад уымӕн нӕ зӕгъы. Кӕмдӕр та зӕххытӕй куыд нысангонд ис, афтӕ нӕ пайда кӕнынц. Уый у сӕйрагдӕр райхалинаг фарста. Алы зӕххӕн дӕр ис йӕхи бӕлвырдгонд нысан, ома дзы цы ис кусӕн, ӕрмӕстдӕр уый. Сты алыхуызӕттӕ ӕмӕ иу иннӕмӕй ӕмхӕццӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министрад срегистраци кодта 798 мин гектарӕй фылдӕр. Уый районтӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд уыцы гектартӕй 418 минӕй фылдӕр сты хъӕууон хӕдзарады куыст кӕныны бар кӕмӕн ис, ахӕм зӕххытӕ. 60 минмӕ ввахс сты хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты зӕххытӕ. 16 мин гектарӕй фылдӕр та промышленность, транспорт ӕмӕ бастдзинады зӕххытӕ. Хъахъхъӕнгӕ кӕй кӕнынц, ахӕм фӕзуӕттӕ сты 95 965 гектары. 177 мин гектарӕй фылдӕрыл зайы хъӕд. 2,5 мины ахсынц цадтӕ ӕмӕ цӕугӕдӕттӕ. Фӕстауӕрцгӕнӕн зӕххытӕ та 35 665 гектары. Алы районы дӕр алыхуызон нымӕц ис. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны зӕххытӕ дзы ис 37 мин гектарӕй фылдӕр. Уыдонӕй 30 миныл хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынц. Се хсӕн уыгӕрдӕнтӕ, хизынӕн фӕзтӕ, хуымгӕнӕндӕттӕ ӕмӕ садзынӕн зӕххытӕ. Профилон министрады ӕмӕ районы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сты бӕлвырдгонд. Фӕлӕ уыимӕ разы не сты хуымӕтӕг цӕрджытӕ. Хуымӕтӕг цӕрджытӕ уыимӕ разы не сты. Мӕнӕ ма ацы интерактивон къулмӕ дӕр бакӕсут. Ацы нысангонд зӕххытӕ сты хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынӕн, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, халсартӕ садзынӕн. Хаццоны сӕ чи райста, уыцы фермер дзы кусын райдыдта. Бахуым сӕ кодта, фӕлӕ уый тыххӕй Ӕрыдоны цӕрджытӕ хъаст кӕнынмӕ фесты. Ома, дам, ацы зӕххытӕ цӕрӕнбонты уыдысты хизынӕн зӕххытӕ. Ныр, дам, сӕ скъахтой, ӕмӕ сӕ фос кӕм хизой, уый нал ис. Цӕрджытӕ бадомдтой дзуапп бӕрнон кусджытӕй дӕр. Сӕ размӕ рацыдысты районы администрацийы хицауад дӕр. Хъуыддаг цӕуыл у, уый базонынӕн бынатмӕ араст ис ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Мы требуем пастбище оставить в покое. Афтӕ Ӕрыдоны цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, горӕты хуссарварс цы зӕххытӕ ис, уыдон кӕй бахуым кодтой, уый тыххӕй. Нӕ фосы зӕхх хизынӕн хъӕуы, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты се ппӕт дӕр. Фосхизӕн быдыртӕ фӕкъаддӕр сты, стурвос кӕдӕм тӕрой, уый та сын нӕй. Ацы бынат ортӕ хъӕдгонд ортӕ поездвӕндаг цӕуы. Йӕ уыргӕй ардӕм уыди йай пастбище. Вот почти что мне 60 лет, почти 55, и вот то, что я помню, я уыди пастбище. Лыггӕнинаг фарстайыл бакусынмӕ бынатыл сӕмбӕлдысты Ӕрыдоны районы администрацийы разамынд ӕмӕ нӕ республикӕйы исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан. Есть земли федеральные, есть земли республиканские, есть земли муниципальные, есть земли частные и есть земли личные, имущество, неважно как это. Да? Вот эти земельные участки все относятся к государственной собственности. Для того, чтобы мы их предоставили, естественно, мы спрашиваем мнение района тоже. Хъӕууон хӕдзарадон ӕмӕ фосхизӕн зӕххыты хсӕн хицӕндзинӕдтӕ кӕй ис ӕмӕ сӕ раст ӕвзарын кӕй хъӕуы, уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Зӕххытӕ хуымгонд цӕмӕн ӕрцыдысты ӕмӕ сӕм иумӕйагӕй бар чи дары, уымӕн бӕрнон ведомствойы кусджытӕ радтой бӕлвырд дзуапп. Цалдӕр азы размӕ зӕххытӕ хаццоны райсынмӕ курдиат балӕвӕрдтой районы цалдӕр цӕрӕджы, алцыдӕр закъонмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ зӕхх, еще раз говорю, вот этот он был предоставлен в 2016 году. Как пашня. За него платят, за 1 гектар арендатор платит 13 400 рублей. За 1 гектар. Вот за него. Вот аукцион так состоялся. Мӕнӕ иначе, еще раз повторяю, вот он в 2014 году был предоставлен. 13 гектаров мы отдали. Уӕдӕ кӕдӕм тӕрӕм нӕ фос? Ацы фарстайӕн дзуапп раттынмӕ цӕрджытӕн равдыстой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Бынат бирӕ, зӕгъынц бӕрнон кусджытӕ. 83,5 гектара, то есть 83,5 гектара и 121, здесь более 200 гектаров земли. Это не все. Это пастбищные угодья здесь, которые показаны там. Мы их готовы безвозмездно передать городскому сельскому поселению. Вообще вопросов нет для пастбищных угодий. Но я сразу предупреждаю, собственность меняться не будет. Это будет Земля государственная, но безвозмездном пользовании. Фос тарут, табовси, хизуса. Но надо будет в год один раз прийти и заявление написать. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ма дзуапп радта Росреестры регионалон разамынд. Бардӕттӕг гӕххӕтмӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы фыст ис: Ӕрыдоны цӕрджытӕ цы зӕххыты тыххӕй дзурынц, уыдон фос хизынӕн не сты, фӕлӕ хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынӕн. Бӕлвырддӕр та афтӕ: 238 000 квадратон метрӕй фылдӕр хуымгӕндтӕ, 67 минӕй фылдӕр та хизынӕн фӕстӕ. Ахсджиаг уый у, цӕмӕй дзы раст пайда кӕной. Уый тыххӕй хицауад зӕрдӕ бавӕрдта, ныхас кӕнынмӕ ӕмӕ ӕргом дзурынмӕ алкӕддӕр разы кӕй сты. Пелиты Сабина, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕргом ныхас рауад махӕн дӕр. Паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан бӕлвырддӕрӕй радзырдта, Ӕрыдоны цы зӕххытӕ ис, уыдоны уавӕры тыххӕй. Мах ма йӕ бафарстам, ӕндӕр хъӕуты ахӕм фарстатӕ куыд лыггонд цӕуынц, уый тыххӕй дӕр, стӕй иумӕйагӕй профилон министрад куыд архайы, уымӕй. Байхъусут ма йӕм. Ӕрыдоны районы ис 20 000 гектарӕй гыццыл фылдӕр хуымы зӕхх. Уыдонӕй сӕдӕйӕ гыццыл фылдӕр сты уыдон хоскӕрсты зӕххытӕ. Мӕ 6000 бӕрц та нӕхъӕн районы мидӕг ис хизӕн бынӕттӕ. Ерын мӕнӕ айразмӕ адӕм шы зӕххы кой кодтой. Уыдон 2014 азы радтой Прогрессӕн министрад, нӕ министрад уым ис ӕхсӕз зӕххы гӕбаз, сӕ площадь ушы зӕххытӕн у 100 гектары. Уыдонӕй 3 гектары, ӕртӕ зӕххы гӕбазы скодтой промышленность ӕмӕ сын ис законмӕ гӕсгӕ сын ис бар къахынӕй ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ цӕмӕй афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ уыцы хизӕн бынӕттӕ чидӕр раст законмӕ гӕсгӕ нӕ кусы, уымӕн мӕ бон жуапп раттын нӕу. Мӕ уый фӕдыл мах нӕхӕдӕг бынатмӕ аздыстӕм, федтам ӕй, сагӕй дӕр же къахӕн усы къахт рагӕй сау кӕй загътон ӕй. Мӕ Росреестрмӕ ныффыстам в рамках земнадзора, цӕмӕй сӕ сбӕлвырд кӕной, кӕсы зӕхх къахӕн, бар сын ис усы зӕххы скъахӕн, ӕви сын нӕй усы зӕххы скъахӕн. Мӕ кӕд усы зӕххытӕ бар сын нӕ уа къахын, мӕсты хос кӕрцты зӕххытӕ, кӕнӕтты та хизӕн бынӕттӕ, уӕд усы зӕххытӕ мах нӕмӕнгӕй райсыстӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг махӕн хӕс бавӕрдта, цӕмӕй сӕдӕриттӕг фос хизӕн бынӕттӕ ис, уыдон хъуамӕ баззайой хъӕуӕн йӕхицӕн, хъӕумӕ ӕввахсдӕриддӕр ис, мӕ уыдоны хъуамӕ адӕм сӕ фос хизой, чи ма дӕр ныртӕккӕ уыдонӕн. Мӕ Ӕрыдоны фӕсивӕдӕн мӕ бон зӕгъын у иуырдыгӕй бузныг, кӕй сӕ зӕрдӕ кӕй дарынц, сӕ зӕххытӕм ӕмӕ кӕй зӕгъынц, афтӕ мӕнӕн сӕ раст нӕ кусын сӕ тыххӕй, фӕлӕ сын мӕ бон у ныхас зӕгъын, сӕ тыххӕй мӕ иннӕрдыгӕй дӕр ма нын ис, мӕнӕ Рамоновырдыгӕй нын 390 бӕрц ис хизӕн бынӕттӕ. Ам табафси сӕ бон ӕмӕ сӕ фос хизой. Иннӕрдыгӕй мӕнӕ объездной кӕй хонӕм, ӕвсырдыгӕй нын ис 120 бӕрц зӕххытӕ. Иннӕтӕ сты 38 зӕхх уый бӕрц, иннӕтӕ та сты 400 бӕрц зӕххытӕ. Мӕ цы табафси сӕ бон ӕмӕ хизой. Ныртӕккӕ мӕн афтӕ кӕй зӕгъынц, иннӕрдыгӕй уый мӕнӕ хъӕуы бакомкоммӕ адон дам уыдысты нӕ хизӕн бынӕттӕ ӕмӕ дам нӕ чидӕр бахуым кодта, уый бынтон раст нӕу, сӕй тыххӕй мӕ усы зӕххытӕ рагӕй раджы дӕр уыдысты хуымы зӕххытӕ, мӕ сӕ нӕ куыстой. Мӕ сӕ 2016 азы мах хуым ис 13 гектар. Мӕ усы 13 гектар мах радтам арендӕйы. Мӕ ныртӕккӕ абоны бонмӕ 1 гектарӕн арендатор фиды, усы арендатор у Рыдонӕн йӕхицӕй. Ӕртӕ участник нӕм уыдис аукционы. Мӕртӕ дӕр уыдысты рыдойнӕгтӕ. Мӕ рамбылдта аукцион, мӕ 1 гектарӕн фиды 13 000 сом. Уый у, мӕ бонӕй зӕгъын, афтӕ мӕ тынг уӕлиау аргъ. Мӕн табафси фидыйӕ мӕ йӕ куыстын кӕны. Ныртӕккӕ кӕд усы зӕххӕн по назначению нӕ куса сӕмбӕлы усы куыстджы нӕ кӕна, уӕд усы зӕххӕн мах дарддӕр йӕ хъуыддаг кӕндзыстӕм нӕмӕнгӕй. Руслан, раст бамбӕрстон, бынӕттон цӕрджытӕ хуымӕтӕг нӕ зыдтой, нӕ? Зӕххытӕ сты хаццоны лӕвӕрд ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ дзы архайынц. Усы зӕххытӕ сты закъонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд. Мах сӕ ӕркастыстӕм, размӕ дӕр инвентаризаци куы кодтам, мӕ сӕдӕриттӕг зӕхх радтой мӕ радтам мӕнӕн ис ныртӕккӕ, уыдон иуылдӕр зонӕм, мӕ джы законмӕ иуылдӕр сты законмӕ гӕсгӕ дӕт. Ныртӕккӕ же кӕд афтӕ рауайын байдайы мӕ фӕзӕгъын байдайын, мӕн ашы зӕхмӕ ӕркӕсын хъӕуы, уӕд алы, алы фарстайы тыххӕй дӕр хибарӕй хъӕуы бӕлвырд кӕнын. Кӕд ӕй радтой, цы уавӕры йӕ радтой, сӕй тыххӕй йӕ радтой, цы уыдис, цӕмӕй йӕ уыцы зӕххы кӕмӕндӕр радтой. Аукцион уыди, нӕ уыди, уыцы гӕххӕттӕ мах ӕркӕсын байдӕм, ӕмӕ кӕд исты раст нӕ вӕййы, уӕд закъонмӕ гӕсгӕ мах дӕр стӕй фӕстӕ нӕ хъуыддаг фӕкӕнын байдайӕм. Мӕнӕ бурӕй кӕсы у дихгонд. 13 гектар ис мӕнӕ ам, уый у нӕ арендатор. 2016 азы кӕй радтам, хӕус арендатор нын у мӕнӕ ам. Мӕнӕ хашы зӕххы гӕбаз радтой 2014 азы. Мӕ уый дӕр у рыдойнагы сӕрӕг. Мӕ уый фӕстӕ переуступкӕ скодта кӕмӕндӕр, мӕ уый дӕр йӕ куыст кӕны. Фӕлӕ мӕнӕ пытӕ чисты пашня, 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 адон сты иу дӕр пашнятӕ. Адон сты мӕ уыдысты кӕдфӕнды дӕр пашнятӕ. Мӕ сӕндӕр хуызы махӕн нӕ бон раттын нӕ усы бар махӕн ничи дӕтты, цӕмӕй нӕ хуымы зӕххытӕ хизӕн бынӕттӕ скӕнӕм. Уый уавӕр махӕн ничи, усы бар махӕн ничи дӕтты, мӕнӕн нӕдӕр ратдзӕни. Фӕлӕ уый ттейӕ мӕнӕ хам ис гектартӕ шаси 46 гектар же ис уынут ӕй уӕхӕдӕг, фӕлӕ ма же баззадис бирӕ хизӕн зӕххытӕ. Мӕ табафси сӕ боны мӕ тӕрой, мӕнӕ ардӕм сӕ фос табафси сӕ боны мӕ тӕрой. Уыдонӕн ӕз сӕ ӕз уый размӕ дӕр ӕмбарын кодтон, мӕ табафси, кӕд искӕмӕ ма исты фарстатӕ усы фӕдыл уа, мӕн йӕ комкоммӕ зӕгъын, исты фарстатӕ уа, уӕд табафси, мӕ бон у мӕхӕдӕг уырдӕм ныццӕуын, жуапп раттын, кӕнӕд ты мӕнӕ уа ма ӕнхъӕлмӕ кӕсын, мӕ кӕд афтӕ рауайа мӕ мӕ хъуыддӕгтыл исты раст нӕй, кӕнӕд ты уӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕ, уӕд нӕм ис правоохранительный органтӕ, уырдӕм бадӕттут, мӕ уым хъуыддаг кӕнут, мах та жуапп дӕтджыстӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕрмӕстдӕр Ӕрыдоны зӕххытӕ дзырддаг не сты. Знон республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмбӕлыди Мичуринӕйы хъӕуы цӕрджытимӕ. Мӕ уыдон та загътой, уым дӕр ахӕм райхалинаг фарстайы. Хизӕн бынатӕй радтой, хъуамӕ радтаиккой арендӕйы кӕмӕндӕр, ӕмӕ сын нӕ рауадис. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загъта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, хизӕн бынӕттӕм ма вналут, мӕ хъуамӕ мачи сӕ макӕмӕн дӕтта. Ӕвсы фарстайыл ӕрлӕууыдис, мӕ уый тыххӕй дарддӕр ӕвсы зӕххы гӕбаз нал радтой. Фӕлӕ махимӕ баныхас кодтам уыцы лӕппуимӕ, мӕнӕ фарста чи систа, цӕмӕй къуырисӕр ӕрбасау, мӕ хӕтӕлы номыр ӕм ныууагътон. Мӕ къуырисӕр ӕрбасаудзӕнис, гӕххӕттӕ фенджыстӕм, кӕцы сагӕй дӕр афтӕ у, мӕ уыдон сты хизӕн бынӕттӕ, мӕ хъӕумӕ ввахс сты. Уӕд ын комкоммӕ хиӕддӕр загътон, знон дӕр загътон, усы зӕхмӕ уӕд ды бар ма дар, сӕй тыххӕй мӕ у хизӕн бынат. Кӕд бынтон афтӕ нӕу, уӕд та йӕм нӕ бон цӕмӕй уа, уымӕн ӕнӕмӕнгӕй фӕкӕсдзыстӕм. Район дӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕкӕсын, сӕй тыххӕй мӕ зонын. Къостайы хъӕу дӕр ахӕм фарста ис. Уым та зӕххытӕ радтой ныртӕккӕ сты аукционы. Фӕлӕ сӕргълӕууӕг уынаффӕ рахаста, цӕмӕй аукцион айсой. Уымӕн ис гӕнӕн? Аукционы нал сты усы зӕххытӕ, сӕй тыххӕй мӕ район ауыл бакуыста, аукционӕй сӕ систой. Знон мӕхӕдӕг ныхас кодтон Къостайы хъӕуы цӕрджытимӕ. СПК дӕр скодтой мӕ мӕм, хъуамӕ уыдон дӕр ӕрбасауой. Районы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр ныхас кодтой, СПК скодтой мӕ сын фӕстӕ указом главы, скорее всего, усы зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты. СПК куы скӕной, уӕд сӕ нӕмӕнгӕй бафӕрсдзыстӕм сыджывӕдженис, шал кусӕн бынат сӕвзӕнис, шал адӕймаг сӕ кусенимӕ хъӕуӕн сратдженис хорзӕй. Усы фарстатыл нын жуапп куы нӕ уа, уӕд усы зӕххытӕ дӕр лӕвӕрдгонд не рсӕвджысты, фӕлӕ куыддӕр мӕнӕ сӕ условитӕ, сӕ инвестпроекты цы условийыл уыдон куы хӕст кӕной, уӕд хӕстгонд ӕрсӕвджени. Зӕхх лӕвӕрд ӕрсӕвджени сӕрты азмӕ, ме хъомӕ алы аз дӕр зӕгъой сӕджы ӕрсӕвджени. Фыццаг аз азӕни сӕви, уый бӕрц кусӕн бынӕттӕ джоджени. Дыккаг азы мидӕг мӕнӕ хӕвимӕ хӕви скӕнджыстӕм, ӕртыккаг аз та уже сӕ проект хъомӕ уа иуылдӕр бӕлвырдгонд. Ер адӕймаг зӕхх хаццоны куы райсой, цы фыст вӕййы, цы дзы хъуамӕ куса, уый мӕнӕн назначени кӕмӕй зӕгъ, уый. Фӕлӕ зонын ӕй, бирӕ сты ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ раст цы нӕ пайда кӕнынц. Кӕд у хуымы зӕхх, уӕд ӕй хъуамӕ кӕнай хуымы куыст. Кӕд у хизӕн бынат, уӕд ӕй хъуамӕ кӕнай хизӕн, хъуамӕ же фос хизой. Фӕлӕ кӕд зӕхх вӕййын байдай дӕрддзӕф хъӕуӕй, мӕ хизӕн бынӕттӕм уже фос уырдӕм нал сӕвынц, ахӕм зӕххытӕ дӕр нӕм бирӕ ис. Чи схъӕдысты, мӕ иуылдӕр зонын, чыз мӕхӕдӕг хъӕуы сӕрын. Мӕ зонын, ныртӕккӕ ма фос чи дары, кӕмӕ ма и фос, мӕ ма хъӕуы, йӕ сӕхӕрдонмӕ чи кӕсы, уый мӕхӕдӕг дӕр тынг хорз зонын. Мад район, зӕхх кӕй у, Уый йын йӕхӕдӕг снысан кӕны, усы зӕххыл шы искусӕн. Кӕнӕ ты та йын джис бӕлӕстӕ ныссазын, дыргътӕ, мӕ дыргъы куыст кӕнын. Кӕнӕ ты та хуымы. Мӕ уый йӕхӕдӕг район йӕхӕдӕг райсы, усы фарста йӕхӕдӕг сывӕры йӕхи раз, мӕ уӕд сбӕлвырд кӕны дарддӕр. Зӕхх у хъӕуӕн хӕдзарады куыст кӕнынц, хъуамӕ дзы фермер йӕ куыст кӕна, фӕлӕ дзы хӕдзӕрттӕ дӕр саразынц. Ахӕм закъонхӕлдтӕ дӕр куы ис. Уый раст нӕу. Хъуымы зӕххыл хъуамӕ хӕдзар мачи араза. Хъуамӕ цӕмӕй хӕдзар саразай цыдӕр зӕххыл, уымӕн хъуамӕ йӕ назначение уа под индивидуальное жилищное строительство. Уый, уый фӕдыл йын ис зӕххӕн йӕ, йӕ хуыз ахӕм куы уа, амайын бар кӕм ис, уӕд чи ис амайын. Кӕд нӕу, уӕд чи амайыны бар нӕй. Ӕртӕ азы размӕ уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, министрад хъуамӕ инвентаризаци скодтаид. Ёй тыххӕй дӕр ма нын радзур. Мах инвентаризаци скодтам 2016 азы. Уый фӕстӕ ма нын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрӕвӕрдта ноджы фарста ӕмӕ ма йӕ 2017 азы дӕр скодтам. Ис нӕм йӕ результаттӕ, скодтам реестр, зонӕм ӕй, нӕ республикӕйы ис аци зӕххытӕ, сӕхуызысты хизӕн бынӕттӕ, хоскӕрстытӕ, хуымы зӕххытӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Зонӕм сӕ, кӕмӕ сты, цы уавӕры сты ныртӕккӕ, сасыст арендӕйы салазмӕ сты, уыдӕттӕ нӕм иуылдӕр сты. Афтид бынӕттӕ ма нӕм чи зӕххӕн, уыдӕттӕ дӕр зонӕм, нӕ бон абон арендӕйы кӕй раттӕн, уыдӕттӕ дӕр нӕм сты. Алы районӕн дӕр скодтам ахӕм хибарӕй гӕххӕтт инвентаризационный, мӕ сӕ районтӕм дӕр радтам. Нӕхимӕ ис иунӕг стыр, мӕ уый дӕр ис ныртӕккӕ ахӕм нӕхимӕ. Реестр дӕр нӕм и, ӕмӕ нӕм алцы дӕр ис. Инвентаризацийы рӕстӕджы 5000-ӕй фылдӕр зӕхх учетты нӕ уыдис вӕрд, нӕ районтӕн ӕй загътам, кӕм сты, цы сты, картографические изображениятӕ сын скодтам, ӕмӕ сӕ районтӕ ныртӕккӕ хъуамӕ учетты сывӕрой. Мӕ сыл хъуамӕ адӕмӕн сӕ радтой, мӕ дарддӕр цӕмӕй арендӕ фидой. Фӕлӕ ис ахӕм зӕххытӕ дӕр. Ныры бонмӕ сӕ кусгӕ чи кӕны, ахӕмтӕ. Учеты вӕрд не сты, фӕлӕ сӕ чидӕр кусы мӕ сӕ кӕдӕм фиды, хсауи бӕрӕг нӕй. Ахӕмтӕ дӕр ис, мӕ сыл ныртӕккӕ районтӕ хӕуи фӕдыл кусынц. Бузныг, Руслан, кӕй сӕртай рӕстӕг абон немӕ ныхас кӕнын. Бузныг сымахӕн дӕр. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. World Skills-ы чемпионат ирон чъиритӕ фыцынӕй абон скодта кӕронбӕттӕн мадзал. Сарӕзтой йӕ Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы. Архайджытӕ йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдонӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Амыдтой сӕ республикӕйы хуыздӕр дӕснытӕ. Ерысгӕнджытӕ фыхтой ӕртӕдзыхонтӕ ӕмӕ гуылтӕ. Чемпионатмӕ ацы аз ӕрӕмбырд сты архайджытӕ Уӕрӕсейы 11 регионӕй. Йӕ сыхгӕнӕны кадджын мадзалы бацархайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Йӕхи цӕстытӕй федта, архайджытӕ куыд ерыс кодтой, уый. Амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ чъиритӕ цы хойрӕгтӕй кодтой, уыдон уыдысты ӕрмӕстдӕр бынӕттон фермӕтӕй. Чемпионаты уӕлахиздзауты Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта майдантӕй, сертификаттӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Проведение вот таких мероприятий, как сегодняшний, конечно же, привлекает еще больше молодых ребят для того, чтобы получали рабочие специальности. И здесь отрадно, что изготовление нашего национального блюда стало одной из дисциплин масштабного чемпионата профессионального мастерства. Хочу поблагодарить всех ребят, их руководителей, делегации, которые прибыли к нам сегодня в республику и продемонстрировали интерес и тем более свое профессиональное мастерство по выпечке осетинских пирогов. WorldSkills-ы движени Уӕрӕсемӕ ӕрбацыдис 2012 азы. Фӕлӕ махмӕ та схӕццӕ и Ирыстоны зӕхмӕ 2015 азы. Ӕмӕ мӕнӕ Ӕрыдоны колледжы йын скодтой бынат, цӕмӕй ӕндӕр бӕстӕтӕ дӕр, ӕндӕр регионтӕ дӕр цӕуой ардӕм ӕмӕ ӕвдисой сӕ дӕсныдзинад ӕмӕ ахуыр кӕной нӕ культурӕйыл ӕмӕ нӕ ӕртӕ чъири куыд кӕнгӕ сты, ууыл. Дзӕуджыхъӕу хъармгӕнӕн рӕстӕг фӕуыдзӕн 15 апрелы. Ахӕм уынаффӕ бафыста горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайады разамонӕг Хуасдзауты Маирбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг ацыд ӕнӕкъуылымпытӕй. Фыццӕгӕм февралӕй фӕстӕмӕ цӕттӕ кӕнынц иннӕ фӕззыгон-зымӕгон сезонмӕ. Афтӕ вӕййы ӕрвылаз дӕр. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйыл кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы схорзӕхджын кодтой орденӕй «За служение Отечеству». Инӕларӕн хӕрзиуӕг балӕвар кодтой номарӕн вахтӕй кӕронбӕттӕн мадзалы. Уыцы бӕрнон хӕс сӕххӕст кодта Мӕскуыйы ӕхсӕнадон организаци «Поиск» разамонӕг Андрей Фетисов. Мидхъуыддӕгты пресс-службӕйы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй орден саккаг кӕнынц историон традицитӕ, национ хӕзнатӕ чи хъахъхъӕны, Фыдыбӕстӕйӕн зӕрдӕргъӕвдӕй чи лӕггад кӕны ӕмӕ хӕрзаудӕн мадзӕлттӕ чи аразы, ахӕм адӕймӕгтӕн. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы уыд наукон-практикон конференци, снысан ӕй кодтой ревматологон службӕйы 40 азы бонмӕ. Ӕмбырды бацархайдтой раззагдӕр ревматологтӕ Мӕскуыйӕ, Санкт-Петербургӕй, Казанӕй, Стъараполӕй, Ростовӕй ӕмӕ Цӕгат Кавказы иннӕ регионтӕй. Мадзал сарӕзтой зындгонд профессор-ревматолог Хетӕгкаты Зарайы хъӕппӕрисӕй. Уӕрӕсейы ревматологты скъолаты минӕвӕрттӕ дих кодтой кӕрӕдзийӕн сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдзырдтой нырыккондӕр дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны скъолаты рауагъдонтӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ скодтой истори, хими ӕмӕ биологийы предметтӕй. Ахуыртӕм сӕ хъус дарынц республикон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны къамисы минӕвӕрттӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныны институты кусджытӕ. Мадзал сарӕзтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы. Амыдта сӕ иумӕйаг къамисы сӕрдар Цӕрикъаты Алан. Ахуырты бацархайдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты рауагъдонтӕ ӕдӕппӕтӕй 80 скъоладзауы. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министрад расидт гранттӕ рамбулыны конкурсы бацархайын. Йӕ сӕйраг нысан фермерты райрӕзтыл чи архайы, уыцы хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн баххуыс кӕнын. Бӕлвырддӕр информаци ис профилон министрады сайты. Интернеты фенӕн ис ног мультипликацион киноныв ирон ӕвзагыл у ӕстӕм куыст. Равдыстой дзы скъолайы урок. Уым зондджын уыг сывӕллӕттимӕ ахуыр кӕны алфавит. Иннӕ видеоӕрмӕджытӕй уӕлдай ацы мультфильм цӕуы 11 минуты. Аргъауыл бакуыста студи Frank Animation. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц ног мультфильмтӕ рауадзын. Ӕдӕппӕтӕй проекты фӕлгӕты уыдзысты 30 минуты. Футболон клуб «Спартак» Дзӕуджыхъӕуы йӕ тренер Гогниты Спартак афтӕмӕй ӕртыккаг хатт сси уӕлахиздзау. Бӕстӕйы чемпионаты дыккаг дивизионы дыууынӕм турниры ирыстойнаг футболисттӕ рамбылдтой Пятигорскы командӕ «Машук-ы». «Спартак» Дзӕуджыхъӕу фӕуӕлахиз дыууӕ иу хыгъдимӕ. Уый сын фадат дӕтты иуӕндӕсӕм бынатӕй фарӕстӕм бынатмӕ схизын. Ӕдӕппӕтӕй командӕ бацархайдта фондз матчы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы сезоны 15 хъазтӕй командӕ рамбылдта ӕртӕ хатты. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц космонавтикӕйы бон. Баст у адӕймаг космосмӕ фыццаг хатт кӕй атахт, уыцы цауимӕ. Бӕрӕгбонмӕ Дзӕуджыхъӕуы историйы музейы байгом кодтой равдыст «Ӕнӕ космосӕй нӕ бон нӕу, зӕгъгӕ». Космонавтикӕйы бонӕй уӕлдай ма бӕрӕгбон снысан кодтой зындгонд космонавт Юрий Гагарины райгуырӕн боны 85 азы юбилейӕн. Экспозици равдыстой филателист Алан Сикорскийы маркӕты 100 хуызы. Ӕмбырд кӕнын сӕ райдыдта дӕсаздзыдӕй. Уымӕй уӕлдай ма равдыстмӕ бахастой космосы нысанимӕ баст хӕдзары дзаумӕттӕ, 1985 азы згъӕр ӕхцатӕ ӕмӕ зындгонд космонавтты нывтӕ. Мадзалы кадджын уазджытӕ уыдысты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты профессор Бедойты Руслан ӕмӕ филателист Сергей Саханский. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон цыфӕнды фарста дӕр интернеты ссарӕн ис. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг у уый, ӕмӕ ӕцӕгдзинадӕй куы фенай экспонат, уӕд. Ӕмӕ абон ахӕм фадат ис алкӕмӕн дӕр. Космосы хабӕрттӕ ирон адӕмӕн хъуамӕ уой уӕлдай ӕхсызгондӕр, уымӕн ӕмӕ Космосы ис стъалы, кӕцы хӕссы Хетӕгкаты Къостайы ном. Мӕ чи зоны, сӕрдыгон изӕрты арв стъалыйӕ куы байдзаг вӕййы, ӕмӕ сӕм адӕм цымыдисӕй куы фӕкӕсынц, уӕд-иу дзы зоной, ӕмӕ уым кӕй ӕрттивы Къостайы стъалы дӕр. Журнал «Ногдзау» чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг нӕ республикӕйы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ разындзӕн. Стӕй канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕгас бӕстӕйы ирон ӕвзагыл чи фтауы йӕ сывӕллӕтты, уыдоны хсӕн дӕр. Уӕдӕ Хуссар Иры дӕр кадджын у. Алы бон дӕр йӕ фӕрстыл кусынц курдиатджын журналисттӕ, сӕ ӕрмӕджытӕ сын кӕсджытӕ алы мӕй дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕлдайдӕр фӕсивӕд. Ацы аз журнал рахызти ног къӕпхӕнмӕ. Архайы ног рубрикӕтыл ӕмӕ рауагъдадтыл. Ныр та расидти сӕрмагонд конкурс саразын. Йӕ ном дӕр ахӕм у. Бӕлвырддӕр ерысты тыххӕй базыдта нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Журнал «Ногдзау» у Ирыстоны мыхуырон рауагъды хистӕртӕй иу. Стӕй 2 азы йӕ кусджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ архайынц, цӕмӕй журналы алы ног номер дӕр уа цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕцӕугӕ. Ахӕм хъуыдыимӕ кусынц рауагъдады абон дӕр. Ног рубрикӕтӕ ӕмӕ проекттӕ расайдтой стыр конкурсмӕ. Сывӕллӕттӕн чи фыссы, уыцы авторты бакӕсӕн не ндӕр хуызӕн чингуыты, фӕлӕ сывӕллон афтӕ зӕгъӕн ис, сывӕллонӕн кӕй фыссы, уый та арӕх стӕм бакӕсӕн никуы и. Ӕмӕ журнал «Ногдзау» тыххӕй фадат дӕтты сывӕллӕттӕн, цӕмӕй йӕ кӕсой сӕ ӕмгӕрттӕ, сӕ ӕмгӕрттӕ цы фыссынц, уый. Уыимӕ ма нӕм ахӕм хъуыды ӕрцыд мыхуыры комитетимӕ иумӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн скӕнӕм конкурс, схуыдтам ӕй «Ногдзаутӕ». Уым дӕр фадат дӕттӕм ӕрыгон фӕлтӕрӕн, цӕмӕй равдисой сӕ курдиат литературӕйы. Конкурсы сӕ бон у бацархайын 6 азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕн. Сӕ куыстытӕ сӕ бон у барвитын 25 апрелы онг. Архайд цӕудзӕн авд номинацимӕ гӕсгӕ: ӕмдзӕвгӕ, аргъау, радзырд, ӕмбисонд, мӕ мыггаг, мӕ хъӕу ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ. Куыстытӕ та ис ӕрвитӕн ногдзауы электрон почтӕмӕ, кӕнӕ та ӕрбахӕссын къухфысты хуызы редакцимӕ. Фыццаг архайджытӕй иу у дыууын фӕндзӕм скъола. Ногдзаумӕ арвыстам номинацитӕн номинацитӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ инсценировкӕимӕ, аргъау. Арвыстам ма ноджыдӕр ӕмдзӕвгӕ зарӕг. Мӕнӕ уалдзӕгыл, сызгъӕрин уалдзӕг хуыйны. Ӕмӕ заргӕ дӕр кӕны, мӕнӕ чи ныффыста, уый йӕхӕдӕг, Ангелинӕ, йӕ хоимӕ зары. Сывӕллӕттӕ ахӕм конкурсы зӕрдӕрухсӕй архайынц. Журнал дӕтты бар скъоладзаутӕн равдисын сӕ курдиат. Конкурсы цы куыстыты архайдтой, уыдон та се ппӕт дӕр ӕрцӕудзысты мыхуыргонд журналы номерты. Куыстмӕ ӕрвыстон мӕхи фыстӕг, аргъау, мӕ зарӕг. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ уыцы конкурс тынг хорз у, мӕ сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ ферох кӕндзысты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц ахӕм конкурстӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн тынг пайда уыдзысты уыцы конкурстӕ, цӕмӕй зоной сӕ традицитӕ, сӕ культурӕ, се взаг цӕмӕй дзӕбӕх зоной. Ӕмдзӕвгӕты автортӕ сӕхӕдӕг дзурдзысты сӕ уацмысты. Жюрийӕн конкурсы хатдзӕгтӕ бӕрӕггӕнӕн бон уыдзӕн 14 майы. Къамисы уӕнгтӕ снысан кӕндзысты хуыздӕр куыстытӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Ӕппӕтдунеон змӕлд Иры Стыр Ныхас сфидар кодта хӕрзиуӕг адӕмы хорзӕх. Саккаг ӕй кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны рӕзтмӕ алы къабазы дӕр стыр ӕвӕрӕн чи хӕссы, уыдонӕн. Ныридӕгӕн снысан кодтой, кӕмӕн сӕ балӕвар кӕндзысты, уыдоны номхыгъд. Райсомы гас Уӕрӕсе бацархайдзӕн акци «Тоталон диктанты». Йӕ архайджытӕн бакӕсдзысты радзырдтӕ ӕмӕ сӕ диктанты хуызы ныффысдзысты. Мадзал сараздзысты нӕ республикӕйы дӕр. Дунеон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты уӕлахиздзаутӕ, адӕмон кӕфтыты сгуыхт ансамбль «Фат» бӕрӕг кӕны йӕ 40 азы юбилей. Сӕ хуыздӕр кӕфтытӕ равдисдзысты не сфӕлдыстадон къордӕн. Нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг райсомы программӕйы. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.